ខ្ញុំបានលោកគ្រូមហាជុំសុំគោរពជំរាបសួរដល់បងប្អូនកូនក្មួយសិស្សគុណទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីស្រឡាញ់ដ៏ជ្រាលជ្រៅជាទីបំផុតរបស់លោកគ្រូមហាជុំខ្ញុំចាប់ផ្ដើមទូទាយនៅជោគចតារាសីប្រចាំនៅខែឆ្នាំទាំង12សម្រាប់ថ្ងៃស្អែកអញ្ចឹងយើងចូលមកជាដំបូងគឺឆ្នាំជូតឆ្នាំជូតណាបាទឆ្នាំជូតគឺរាសីរបស់លោកអ្នកនៅថ្ងៃស្អែកគឺមធ្យមលេខសំណាងលោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតគឺលេខ524ពណ៌សំណាងគឺពណ៌ខៀវគឺខ្ញុំសូមឲ្យលោកអ្នក comment លេខសំណាង524ហើយ share វីដេអូលោកគ្រូដាក់លេខ524ហើយពណ៌សំណាងពណ៌ខៀវលេខសំណាងគឺលេខ524រាសីមធ្យមនៅថ្ងៃស្អែកលោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតកិច្ចការងាររកស៊ីគឺរលូនធម្មតាប៉ុន្តែมันមានលៀបមានជ័យអីទេបានន័យថាលោកអ្នកធ្លាប់លក់អីលោកអ្នកធ្វើអីលោកអ្នករកស៊ីអីគឺរកស៊ីតាមនឹងទៅលក់ដូរលក់បាយលក់អនឡាញលក់អីក៏ដោយធ្វើអីក៏ដោយណាគឺធ្លាប់រកបានប្រមាណគឺបានប៉ុណ្្នឹងมันឡើងมันចុះมันធ្លាក់มันអីទេប៉ុន្តែថ្ងៃស្អែកនេះតមមាត់តមកតមទាំងជាមួយភ្ញៀវតមទាំងជាមួយអ្នកចិត្តខាងតមទាំងជាមួយប្តីលោកអ្នកឆ្នាំជូតស្អែកហ្នឹងប្រយ័ត្នតមមាត់តមកជាមួយប្តីតមមាត់តមកជាមួយអ្នកចិត្តខាងអញ្ចឹងកុំនិយាយកុំឆ្លោះប្រកែកគ្នាតមជាមួយប្តីក៏ដោយជាមួយកូនក៏ដោយបើគេថាមួយម៉ាត់ពីរម៉ាត់ឲ្យយើងយើងដើរចេញទៅយើងកុំមាត់យើងកុំកសម្រាប់លោកអ្នកកើតឆ្នាំជូតលោកអ្នកកើតឆ្នាំជូតគឺល្អប៉ុន្តែសុំឲ្យប្រយ័ត្នកុំឲ្យតមតមមាត់តមកណាបាទបើមិនប្រយ័ត្នទេឆ្លោះហើយឆ្លោះនឹងឆ្លោះមួយពីណាឆ្លោះមួយប្តីឆ្លោះមួយអ្នកធ្វើការឆ្លោះមួយអីនឹងព្រោះស្អែកនឹងក្តៅក្រហាយច្រើនតិចលោកអ្នកកើតឆ្នាំជូតអញ្ចឹងឆ្នាំជូតធ្លាប់តែឆ្នាស់ណាស្ដាប់គ្រូមហាជុំឲ្យតិចឲ្យរីករាយបើមិនអញ្ចឹងទេស្អែកមានរឿងឆ្លោះជាក់ជាមិនខានអញ្ចឹងកូនចៅត្រូវប្រយ័ត្ននៅថ្ងៃស្អែកនឹងណាបាទត្រូវប្រយ័ត្នឲ្យមែនទែនកុំឲ្យមានការឆ្លោះប្រកែកគ្នាបាទអញ្ចឹងលោកអ្នកកើតឆ្នាំជូតគឺរាសីមធ្យមលេខសំណាង524រាសីគឺមធ្យមហើយបន្តមកទៀតចប់ត្រឹមឆ្នាំជូតចូលដល់ឆ្នាំឆ្លូវឆ្នាំឆ្លូវរាសីរបស់អស់លោកអ្នកគឺរាសីឆ្នាំឆ្លូវក៏មធ្យមដែររាសីឆ្នាំឆ្លូវក៏មធ្យមដែរលេខសំណាងគឺលេខ774ពណ៌សំណាងសម្រាប់លោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំឆ្លូវគឺពណ៌លឿងលោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំឆ្លូវនៅថ្ងៃស្អែកនេះគឺរាសីរបស់អស់លោកអ្នកមធ្យមកិច្ចការងារលក់ដូររកស៊ីគឺប្រព្រឹត្តទៅដោយល្អมันមានបញ្ហាណាដែលធ្វើឲ្យយើងរាំងស្ទះมันមានបញ្ហាណាដែលធ្វើឲ្យយើងអខានទេយើងលក់យើងដូរធម្មតាប៉ុន្តែស្អែកប្រយ័ត្នសុខភាពអ្នកកើតឆ្នាំឆ្លូវស្អែកប្រយ័ត្នសុខភាពប្រយ័ត្នសុខភាពបើมันប្រយ័ត្នសុខភាពទេគឺឈឺហើយអ្នកខ្លះកើតឆ្នាំឆ្លូវគឺឈឺតាំងពីថ្ងៃហ្នឹងទៅហើយអ្នកកើតឆ្នាំឆ្លូវខ្លះឈឺតាំងពីថ្ងៃហ្នឹងទៅហើយអញ្ចឹងកូនចៅដែលកើតនៅឆ្នាំឆ្លូវគឺកូនចៅត្រូវប្រយ័ត្នប្រយែងសុខភាពឲ្យហើយពីព្រោះថ្ងៃស្អែកនេះគឺលេខលោកអ្នកឈឺអ្នកខ្លះឈឺពីថ្ងៃហ្នឹងទៅហើយឈឺនឹងឈឺពីរយ៉ាងឈឺក្បាលស្អកកឈឺភ្នែកឈឺក្បាលស្អកកឈឺភ្នែកគេប្រាប់ចឹងទៀតអញ្ចឹងអ្នកកើតឆ្នាំឆ្លូវត្រូវប្រយ័ត្នសុខភាពទាំងអស់គ្នាណាត្រូវប្រយ័ត្នសុខភាពព្រោះលេខគេថាយើងឈឺប៉ុន្តែបើយើងប្រយ័ត្នយើងអត់ឈឺប៉ុន្តែបើមិនប្រយ័ត្នឈឺហើយបើយើងប្រយ័ត្នឈឺតិចមកឈឺអត់ឈឺខ្លាំងមកឈឺតិចឈឺតិចមិនឈឺសោះណាត្រូវប្រយ័ត្នប្រយ័ត្នឲ្យមែនតើអញ្ចឹងឆ្នាំឆ្លូវថ្ងៃស្អែកកូនចៅប្រយ័ត្នឈឺប្រយ័ត្នឈឺណាប្រយ័ត្នឲ្យមែនតើប្រយ័ត្នឲ្យមែនតើបាទប្រយ័ត្នឲ្យមែនតើបន្ទាប់មកទៀតខ្ញុំសុំទស្សន៍ទាយឲ្យកូនចៅដែលកើតនៅឆ្នាំខាលខាលរាសីរបស់លោកអ្នកគឺឡើងខ្ពស់ត្រដែតគឺឡើងខ្ពស់ត្រដែតលេខសំណាងគឺលេខ5លេខ489លេខសំណាងគឺលេខ489បាទពណ៌សំណាងគឺពណ៌ទឹកប្រាក់ពណ៌សំណាងគឺពណ៌ទឹកប្រាក់អ្នកកើតឆ្នាំខាលអ្នកកើតឆ្នាំខាលគឺរាសីរបស់អស់លោកអ្នកឡើងខ្ពស់ត្រដែតលេខសំណាងគឺលេខ489ពណ៌សំណាងគឺពណ៌ទឹកប្រាក់អញ្ចឹងកូនចៅកើតឆ្នាំខាលសូមខមមិនលេខ489ហើយแชร์វីដេអូលោកគ្រូដាក់លេខ489
trong chủ nghiệp chun đó bong bong con mui cục kia ở ban chấp ba thả nơi ngày ấy ní riết xây là bỏ ở lúc nét cứ lãng phố tập đại cách ca nghe lũ đô rốc si cách ca nghe chỉnh châm chỉ vất rư mui cục cách ca nghe xên xên ná cứ là ổ rồi luôn chúc chỉnh bà thơ ấy có ban lũ đô đạt lũ thuộc để ở mong pram mong bay lăng ở linh luộc thóp tại trần đánh tích sẽ trần đánh tràn sài ha thóp tại đặc cam đặc có thóp tại một trời khnìa sẽ lang thở khnìa thơ ấy có lõ thơ ấy có chục cháy thơ ấy có rít trầm rán thơ ấy có rồi luôn mau vịnh ấp miên bành hạ ấy đái thơ ấy lục nẹ rèn xe ấp miên ấy thơ ấy con cháy cái tục mình sọc chất đây nè cứ lõ mềm tèn xâm hép ngày sẽ ní cứ con cháu để cá nơi nắm lửa bà làm khá là xong tốt làm khá là. Chẳng nhẹ làm khá là cứ đi xây lăng khu nắp bẹ áo bò tập rác đây chỉ bò liếp bò xẩm nàng và tốt mà tiết xong tu tía chung đó con cháu để cá nơi nằm thọ xong tu tía chung đó con cháu để cá nơi nằm thọ nằm thọ đi xây là bò ở lúc nè nơi ngay xây đi con lăng khu trọt đại đại bà chăm thọ lang cổ phu đây nó khá cổ phu thọ cổ phu lấy sầm nắng sầm đẹp lúc nè đại ca nơi chăm thọ cứ lấy bầm buồn rồi sai sắp bầm bay bà bầm buồn sai bầm bay nè đại ca chăm thọ lấy bầm buồn rồi sai bầm bay riêng xây lang cổ phu tập đái po sầm nắng cứ po sò po vai bà po sò nè bà chăm thọ riêng xây lại cái bùa tập đáy lấy sầm nắng cùng bùa nổi sai mà vấy po sầm nắng po sò chân con trai để cao chân nam thoát xôm con trai không mấn lấy bầm buồn rồi sai cùng vấy hai xe video lục hú đặt lên bùa nổi sai mà vậy hai sai trong pe ai ở pe ai po sò nát pe ai po sò hay lụa đắt pe ai po sò hay ở lôi miên bám pe ai po sò hay chục chơi hết chấm ơn chân con trai để cao nơi chân nam thoát nhung trong chấm miệp chun đó con trai cục kia ở ban triệp cho bà thả riêng xây là bao on lục nè cứ là on nà nơi thay sai nừng cách ca nghe roxy lụa đố chỉnh châm chỉ vứt và chạm ngay cứ prokop tới đôi rồi luôn prokop tới đôi chục chế ở miền ca rèn ste ở miền pành hà ấy đầy máu thưa ở dương lục bạ với tình yêu tàu dạy tê nè ca tầm nhẹ tầm nông chỉ môi crom cua xá ca tầm nhẹ tầm nông chỉ môi nâng cách ca nghiệp xem xén cứ rồi lún cứ chục chế cứ hên cứ sọc sầm bài nát thơ ấy có lụa đô đắt thơ ấy có chục chế thơ ấy có riêng chầm rán đài chấn lục nè cá chăm thoát ngay sai sầm bài chất riêng riêng nát ấp miên bành hà y tế cứ lõ chục chế bà và to mà tiếp nhầm tiếc đó chăm rôn cứ riêng xây là bỏ lục nè nơi ngay sai mật chung bà chăm rôn riêng xây ngay sai mật chung lấy sầm nắng nè cá chăn nam rốn cứ lấy pi rơi ham buồn lấy pi rơi ham buồn po sầm nắng sầm đẹp lúc nè để cá nơi chăn nam rốn cái po cá mỏng đọp nát po cá mỏng đọp nát con trai nát bà cá mỏng đọp nâng con trai score lấy cá mỏng đọp bà cá mỏng đọp nè po cá mỏng đọp mỏng tới với anh bạn vậy tiếc là mai cái po ấy tới po cá mỏng đọp nâng nát con trai score cá mỏng đọp vậy bà po ca mong đọc nát ai nâng nẹt cá chăn nam rốn để xây mật xuống lấy sầm nắng pi ở hàm vốn po sầm nắng po ca mong đọc nhưng chẳng nơi thay ai ní lục nẹt và có cách ca nghe rộng xí lụa đố thơ cá rư môi thầu cái thông phải giặt kê lụi lọc bò phải giặt kê lụi lọc bò nát bà thay ai nâng cư lấy bẹp tháp phải giặt kê lụi lọc bò phải giặt tầng á nẹ con trái thơ ca khổ mong cốp bình giáp tiếng nẹt đầu tây mà bật lõm lùi là bỏ dừng bình giáp ương nè chẳng phép tha ngày say nâng thử bình giáp tầng côn trai khổ bằng cốp khi lô về to lối về lùi bỏ dừng rồi mỗi nhiều mà lụa đô mà tình ấy văn dương về lùi bỏ dừng bọn phôn đại dương tốc chất cô vì anh lùi ấy văn dương chẳng say phép côn trai đây và phôn bình giáp bình giáy nó bỏ thổ lùi cắt tục ấy xuống bình giáp bắt là bỏ chia bị xét kê bà lại bà lòm lụi mà mê mà mơ nhờ nhê nhờ nháy kê lụi là bò ọt đắng khát lùi khát ọt đắng ấy nè là bò hộp ở mốc kê lụi buôn phẻ mốc nhưng ọt đắng ấy phân tay sở lọc trong khát bật một chí khát chân con trai thử bà giặt bà giày xin lẹp nẹ cá chân nam hốn bà giặt kê
lui là bò nát bà giặt cái lui là bò nát bà chẳng con trai bị giặt nè cái chân nam hổng bị giặt men tên chẳng comment lấy pi ở hà sâm muốn say bị giặt bà nhông men tia việt na ở bom phun ta thử ta bắt đấy con tái cứ cứ bị giặt bạt bị giặt cái lui phép môn mòn phép môn nát bà phép môn bị giặt cái lui bị giặt bạt bà bị giặt tầng con trai bị giặt tầng nẹt đầu tây à con trai co vì ai nuôi à nẹt đầu tây co viêm phần lòng chân con trai tự đăng tự lưu bị giặt đường nừng nát bà và to mất tiết tia ai con trai mũi tiết cứ đo con trai đại ca mà xanh nam mà xanh lê sầm nắng ở sông tô rìa xây mà chôm lê sầm nắng mà ơi chân pal po sầm nắng po slide à nâng cái hai bay tong cha bà bay tong cha bay tong cha ông lấy cái hai xây cái thế với phật bát đấy con đẹp ngày muốn đấy đôi green xây đây phật nhá ná po slide ná con trai ná po slide chăng năm mà sáng rìa xây mật chúng lấy sầm nắng mỗi chất sầm pal po sầm nắng po slide chăng nơi thay say ní nhẹ cao năm mà sáng tới bị giật chia bị say nhẹ đài đài khôi phẩu phẩu ạ nhẹ đài miên snai ha lui lẽ nhẹ đài lui miên chầm nay càng khéo nhẹ đài lui từ si nung càng khéo côn phổ sấy tới bị giật kê toàn bị giật kê toàn nhẹ miên snai ha tray cao nhẹ đài miên sấy snai lui lẽ nè đại chỗ karaoke, nè đại chat Facebook chửi mũi nè đốt tay, nè đại thơ ấy mình smart toán chửi mũi cú snai, sai phải giặt cái toàn của sai nick cái thang nè cá chân mà sáng, ba mình phải giặt luôn tê miên hưởng thông cả lại, ba mình phải giặt tê miên hưởng thông cả lại, chân con trai cá chân mà sáng, ơi ơi con phải giặt hưởng thông cả lại, hưởng snai hà nên phải giặt khuôn ai miên bỏ bôn hai tư lùi miên sấy nôm sấy tàu đá lên nôm sấy cho tia sân nạc nôm sấy cho karaoke bỏ bôn toán cặp khní lên khní chẳng thử bà giặt hướng tầng ổn này ná bà giặt hướng tầng ổn này xong nhập lúc nét đại ca nơi chân năm mà xanh chẳng nét ca chân năm mà xanh ơ năm hay ơ năm tiết cứ xông ơ con cháy bà giặt bà dành ná con cháy bà giặt con cháy sóc con trai mình phải giáp con trai kỳ toán miền hưởng hai con ơi mình lực tắc chất ơi con trai miền này ha lụi lẹ tê mình lực tắc chất ơi con trai miền này ha lụi lẹ tê phân tay bờ sân chỉ con trai miền hai ở nâng thử phải giáp hai bằng chốc chia bằng toàn tư toàn kê bằng toàn đằng vì phố thá rương ấy có nói miền tê ác cầm băng nơi lơ lục ni miền tê ná ác cầm băng nơi lơ lục ni với phải giáp ở hai họ cái đói sấy cái đói, tại miền nẹt tì bay trôi máy của xa phơi sôi na, phải giặt kê toàn, bà phải giặt kê toàn na, lấy đói chăn mồng mì, mà xanh hay mồng mì na, bà mà xanh hay mồng mì thay sấy rìa sấy có ăn lại đây mật chôm tiền, bà chăn mồng mì rìa sấy mật chôm, lấy sầm nắng cứ lấy buôn nổi đập pì, bà lấy sầm nắng cứ lấy buôn nổi đập pì, chẳng con trai cả chăn mồng mì không mấn lấy buôn nổi đập pí xe video lục khu đặt lấy buôn nổi đập pí po sầm nắng cứ po tây mê bà tây mê nhá qua lấy po tây mê đang po ao nỉ sắt á ao nỉ sắt kê tàu yên tàu ấy đang ở đang kẹp ao po tây mê chẳng con trai đại ca chín năm một mí con trai không bắn lấy buôn nổi đập pí po sầm nắng cứ po tây mê nơi thay sai ni lục nẹt đại ca năm một mí kể ơi bị giặt mót bị giặt cò nát bị giặt mót bị giặt cò thay sai càng nghe lụa đồ ở si ấy cứ một mí là ó phân tay bị giặt mót bị giặt cò bên khá hướng na cua nỉ giấy con nỉ giấy hướng na mình cua nỉ giấy công nỉ giấy bị giặt ngót đời xa mót đôi thể cầm liền bên khá dương giấy lên sau tết phân tay kê bạc cằn bên khá dương giấy lên sau tết phân tay kê bó cằn chẳng bằng kê dương dậy lên sau kê bạc căn dương ba dậy sân tư ná dương công dậy việc bồ rán cái thác nghiêm chiên sập đây si chê cháy chê chiên nơi mọt tập tề chẳng dương thay sai ní dương ba dậy sân tư ná con trai ná công dậy công to ba ấy ná tha ấy tha tư ná mọt ấy mọt tư ná thay công khó ná công to ba đừng dậy hương
cái là bao to chân nè na com tro nè na com tro tới nè ấy tới com to giặt xuống nè hướng ấp bây giờ hay sai đừng chân phải giặt nè cá chân mà mí nè com phải cây cho chân nè chân chân mà mí tới phải giặt để men tên nó hay sai phải giặt bà chân mà mí chân ta lấy đi lục hữu sông tua tuyết đo con trai đại cá chân mà mẹ chân mà mẹ lê sầm nắng buôn ở sai pí po sầm nắng po cả đồ hôm rì xây lại po trở đại con trai đại cá nơi chân mà mẹ xôm con cháu khẩm mấn lấy buôn rơi xài phí xe video lục kru mà hà chung đặt lấy buôn rơi xàm phí bà lấy buôn rơi xài phí ná cứ chỉ lấy nôm liếp lấy sầm nàng cứ chỉ lấy nôm nơi sốc nôm nơi trầm hờn chân con cháu đại cá nơi chân năm một mé xôm con cháu khẩm mấn lấy buôn rơi xài phí để xây lăng buôn tập đáy po sầm nàng po cả hôm sai pi ai po cả hôm nát nè thêm cả năm mà mẹ thay sai ní cứ cách càng nghe rong si luộc đô cứ luộc đành thay sai ní con trai cả năm mà mẹ cái thằng tụi liếp bị đây tụi liếp bị bập bốn tụi liếp bị sang xa tụi liếp bị prosnai tụi liếp bị sai snai chẳng nè na đại cả năm mà mẹ sai chăm mơ mơ ban liếp sai bị đây ban liếp ấy bị bập bốn nè cái thằng tụi liếp bị đây tụi liếp bị bập bốn này thay sai nè người sai là anh cua tập đây cách càng nghe lụa đô rô xì ấy là ô chốc chây ý chấm ơn hai miền liếp miền chây miền cả đô bí xòa mấy bí phẹ để dìa bí cú sáng xa chẳng dương chạm mơ mơ xòa mấy phẹ để dìa cú sáng xa nâng bàn liếp xây kê khlác dương chạm mơ tiếng ọc nha nà con á bà chun bó ấy nẹ cá chân nằm mà mẹ miền liếp miền chây sắp sổ bái xòa nàng là ô hình hình chạp tăng từ bên ý to riêng tư chẳng nẹ cá chân nằm mà mẹ không mấn lệch bà lệch buôn ở xa ép bí ná bà hay po sầm nắng po cả hôm hay xe bị ô phong đặt lên buôn nói sai pì và top mau tiết nhom sông tua tia chun đo con trai đại cao chín năm vợ vợ nơi thay sai ni co đi xây lại po đại vợ vợ thì xây lại po tập đại lấy sầm nắng lấy phe nói xa muôi ô sông tôn lấy bay rơi hà muôi nẹt cao chín năm vợ lấy sầm nắng lấy bay rơi hà muôi lại po tập đại po sầm nắng cứ po tập rồi lúc nét đại cao nơi năm vớ riêng xây được bỏ on lúc nét nơi thay sai ní lăng pu trọt đáy lấy sầm nắng bay ở hà muối po sầm nắng po tật rồi chẳng lúc nét đại cao nơi năm vớ nơi thay sai ní cách ca nghiên lụa đô rô xì và có bỏ bò chi và cam lụa chanh tinh chôn thẻ xì khlô rốt mà tốt đốc rốt pass ép cứ là on nát miền liệp miền chơi hô chôn lụa đô đách rô xì miền bán từ chẹp từ chống sốc ở đông rô mà nìa thưa cách ca nghi ấy có cả có thưa cách ca nghi ấy có đi chùm rán thưa cách ca nghi ấy có chụp chơi dây rung cứ lôi hồ chôn màu tiếng bị lách màu tiếng bị cát màu tiếng bị chương màu tiếng bị bông thưa ấy có cả có thưa ấy có đi chùm rán có chụp chơi đài chân con trai tự ngó sọc sọ bái ở xì miên ban đi chùm rán á nẹ cá chân nằm vọc chụp chơi đây xài ha thưa ca nghi đọc nai play chất đọc nai play chân ngay ấy cứ là ô chụp chơi đi chùm rán chăng ấp ấy tên ngay sai nhẹ cá năm vô cứ là ổn á chăng lục nhẹ bởi chăng ai là ổn đôi mọt khủ thá xông khâm mắn lệch bây ở hà muôi hay riêng xây lãng phúc bị ai bó tập cổ sai nâng sai nhẹ nhẹ cá năm vô ná và tốt mọt tiết cho đó nhẹ cá năm rau ca riêng xây mật chung sai riêng xây mật chung lê xâm nám bởi muôi ở xam bồng băl lấy sầm nắng lấy bầm muôi ở sam pal lấy sầm nắng bầm muôi ở sam pal po sầm nắng sầm nhẹp con trai đại ca nơi năm rau cá cứ po bày to bà năm rau cá riết say được bao lúc nét mật chung lấy sầm nắng bầm muôi ở sam pal po sầm nắng po bày to nét ca năm rau cá nơi thay ai xôm project project nâng miên kê nôm ao khăn kê nôm dương ao chua kê nôm dương ao bị bạc chân con trai đại ca chín năm rồi cá bị giặt bị giấy ở men tết á kê nôm ao khăn kê nôm ao chua chân tục ở rom ao ban tục ở rom ao ban là na nôm khăn có khăn ta na rom ao chua chua tới chân chìa pre chia chìa mía công to ba công khoa công dây công to na tha ai tha tới từ quý giấy của dương chở lau chở nẹt cá chín năm rồi cá chở lau chẳng bê đây chẳng lao công chẳng lao nơi nghiêm ca nát đây mà nơi nghiêm anh à, nâng cứ chẳng lao rồi chẳng công chẳng luôn
công bậc cái ở so thơ mách thơ ở nghiêm nà nom chua nom tư nà điềm đam ấy điềm đam tư nà thai ấy công khăn tại khăn bỏ bạc luôn ai tại khăn bạc luôn ai nà ọc miên tư bạc nà tư con trai khăn bạc hùm hai chôm ọc tê bạc luôn ai cái đai cả hai luôn ai cả tục luôn ai chân công khăn công ấy trần nà bàn chân ọc ấy tê đi xây dương ai nâng kê nom chua dương công chua kê nom cao cả hai dương công cao cả hai thơ chân ơi tự chết nà đà bọn non cái đá chân mờ mệt mờ cay nó chỉ lan chỉ một tô tàu mờ tật tổ lê nè sờ bài chết đà mờ prip một viên bản chân sọc sờ bài nè sọc học niên á lê sầm nang nè cá chân nam rạc cá mùi ở sam pal po sầm nang po bay tông sai lăng pe ai po green ba sai lăng pe ai po bay tông po green nè ba hey hey sọc sờ bài cùng mua mai cùng cay cả hai với sai ba bắt tóc mao lục nè để cá chân nam cho đi xây mật chung ngày sai chân nam cho đi xây mật chung lê sầm nang lục nẹt đại cao chân nam cho lê bầm buôn nới sai mùi lê bầm buôn nới sai mùi ba nẹt cao chân nam cho nát xôm không bắn lê bầm buôn nới sai mùi po sầm nang sầm đẹp lục nẹt đại cao chân nam cho po black po khmer ba you you school đây nát dây sắt ông lê tiết ba chân lục nẹt cao chân nam cho ri sai mật xôm lê sầm nang bổn buôn nói sai muối po sầm nắng cứ po mày chân rìa say lục nẹt mặt chung ngay sai lục nẹt cao năng cho bờ miền sài ha miền đây của pon thử tom mót tom có công dây chèn khâu chèn dây chèn kê chập cầm hôn dây chèn kê mơ nghe dây chèn tập mót sàm chân ngay sai lục nẹt để cao nơi năng cho nâng á công dây chèn giật kê mơ nghe giật song xa mơ nghe giật song xa hồ hương chẳng công một công có công dây chân bờ miền lôi cầm ao kê xây ở sót hay sai hay sai mau bay mau muôi mau pi mau bay bay mau nâng miền kê mọc xây lôi vậy miền kê mọc xây lôi hai ba cứ ấp ban phải giàu tê ấp ban phải giàu tê nát hay sai con trai cả làm cho nát xây lôi ấp ao xây đại khát đặt xây kê mà song tê ba cứ kê mình song tê lục rú bài ca toàn score lục rú con tinh như đâu ba ê mày chen mua kia chẳng bao giờ ập đằng ấy với xong tô nào đằng này ập đằng ta nam cho thay sai và có per siêu miền kê mọc chơi lôi cầm ao mạch ao chơi gì cầm ao chơi thế ao game song thế nè cứ ham ao lôi kê chơi nè cá nam cho chọc ta ao lôi kê chơi à nó cứ kê mình song chấm ba bà miền bông phôn mặc chay lôi à ao viêm mong tới mặc chay chắc chay mà phôn ai mở hơi vô tới à nó ngủ khuôn ta ao hay kìm song tê và to ba tiết trôn bao chín năm col con trai để cả nơi chín năm col rìa xây lang cái buốt tơ đai ba rìa xây lang cái buốt tơ đai nhẹ na cả chín năm col xôm comment lê xôm comment lê mùi rơi pet sấp bầm buồn mùi bầm bay bầm buồn ba rìa xây cua tro đài chăm chó lấy sầm nang mà rối bay bốn rìa xây cua tật đài po sầm nang sầm mép lục nè đại cao chăm chó po sầm nang sầm mép lục nè đại cao chăm chó cứ po tật mía ô sầm col sorry col lên nam bánh nhá cùng chờ lắm á ba lục nè đại cao chăm col lấy sầm nang mà rối bay bốn po sầm nang cứ po tật mía chẳng con trai đại cao chăm col chăm con pớ xong con trai comment lên mà rồi bay bốn bà comment lên mà rồi bay bốn hai xe nơi video lục rùm hai chúng đã lên mà rồi bay bốn po sầm nắng cứ po tật miệt bà lục nẹt đại ca chín năm con nơi ngay sai ni nẹt thưa cá nẹt rộc xí miền liệp miền chay pì cà nghe là bỏ luôn nẹt rộc xí cứ miền liệp miền chay lụa đồ đách sọc sờ bay miền lôi hồ chỗ trò cha mục trùng nuôi chuồng đố bàn là ổ nẹt phơ cá chờ vai nè nấp sờ lánh ao lôi thêm ao lôi lực tật chật nẹt chùm nuôi chuồng đô nẹt cục chê lụa đầy đắt ban commission ban công xiòng nẹt nơi tiếc ban lôi bị đây chân sờ động từ máu lục nẹt để cá nơi nam con miền liệp miền chay châu sài nần bà chân sông ở miền liệp miền chay sông ở hên sông ở sóc sông ở chùm hơn
Sôm ai rung rương, sôm ai ri chấm rán lụa đồ đá chập tăng phí phê ni to riêng tới chùn bơ đo con cháu. Đại ca nơi chnam phí, đại ca nơi chnam tiền bọc phí, cứ chnam chút chơi khá thó rô mà xanh mà mi mà mê vô ca cho khốn. Sôm ai miên liếp miên chảy. Nà, sôm ai hến, sôm ai lụa đồ đá, sôm ai rô xí miên bàn. Sôm ai con cháu và có cách ca nghe ấy rồi lún cách ca nghe ấy chục chơi hình hình. Con cháu nà đem bán sát cứ pe để lại chấp đập làng vĩnh lục hữu sông ạt chia sải được riêng này đắp bàn giấy làng vĩnh tề bàn giấy làng vĩnh tề nè sông o cún sông ơi con trai miền liệp miền chay tu sập nhom lột sọt đập hiện rồi đấy bằng nhom này tại bàn to bị giấy cứ vía rồi lột bà chẳng sông ơi con trai từ o hên hên nhỏ xi miền bán chục chay từ o kia nè bà chẳng con trai chục chay o cún khu mà hai chung sông o cún sông của rục lia sông chùm riệp lia o cún trai bà điệt trầy ní lia thẩm phân nâng xôm aoi lúc nè kê nhục ní sụp bần lõ xôm aoi con trai hên chục chây xâm nàng lõ chập tăng phí bên ní to riêng tử chân ai I want to say good night everybody bà good luck bà o con chân chùm hiếp lia ná hay bye bye phong bà xong tôn ná chùm hiếp lia xùm hiếp nè đây à dụ chờ anh ấy chẳng tức của rốt đất bài bái con dường công bạc cánh á bài dậy lên chờ ngay đi chẳng lại chất bì mà ông đấy ngay đi hiện hot á chẳng chung bao con trai sắp sắp bái sắp nàng lõ thật ọc nía anh nhóm xong ạch chia sái bởi nhóm thì dây tơ miên ca lư luôn mọt có bị sắp đấy ấy mình xong rung tới căn con trai xong con trai công bạc cánh xong con trai công khăn ọt ọt ạch chia sái phù lục rù mà nè anh dây tơ về tay miên lư luôn và khát miên khăn miên ấy khát chẳng ơi chẳng phần tay tụ bay một ạc rõ phần tay tạc chật ní nơi tại là ô chùm mùi con cháy chỉ riêng ra hô to riêng tay ô con chùm riêng lìa chùm phô khai tê chia sẻ thay tặng ọc ní chùm phô khai chi ọc nhà tặng ọc ní chùm phô khai tê chia nẹ miên tặng ọc ní nẹ đầy khơi mì tàu ní ô con chùm riêng lìa ná see you tomorrow.